Nawˬ k'ai ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ teꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ le le, yawˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ kaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ. Venˇbaˆ piˇ ve kaꞈ hpu htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma k'o, nyi hk'aˇ suh, nyi hk'aˇ suh lo, Yeˍsuˆ tiˉ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ, nawˬ ve baˬ k'o hk'aˇ suh ve, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'a cuˇ leh, veuꞈ hk'aw la ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ venˇbaˆ tcuh baˬ ve, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh k'ai. Nawˬ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ mawˬ chehˇ. Nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ hk'a htaꞈ hk'awꞈ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma k'o, nyi hk'aˇ suh, nyi hk'aˇ suh lo, Yeˍsuˆ tiˉ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ, nawˬ ve baˬ k'o hk'aˇ suh ve, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, veuꞈ hk'aw la ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ venˇbaˆ tcuh baˬ ve, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ haꞈ shaꞈ chehˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ g'aˇ le htawˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ htaˇ, nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu gaˬ laˇ. Nawˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ gaˬ tcuh taˍ ve, ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma k'o, nyi hk'aˇ suh, nyi hk'aˇ suh lo, Yeˍsuˆ tiˉ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ, nawˬ ve baˬ k'o hk'aˇ suh ve, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, veuꞈ hk'aw la ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ venˇbaˆ tcuh baˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ pa taw leh maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ, leh awˬ leh hk'a gaˬ g'aw tcuh gaˇ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍriˆ k'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hawˉ lo a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ leh 120 g'aˇ leuˇ ve, a maꞈ lonˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leh kanˉ hk'a peu-eˬ k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ, hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˇ k'ai ve. Jawˇmawˇ chi awˬ nyi ve, a maꞈ lonˉ yawˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ leuˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve ceˇ leh, kanˉ kaꞈ te kuiˉ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hawˉ lo kaꞈ paˍ te tuˬ, Daˍyeˍlaˆ a yaˇ piˇ tuˬ, kanˉ hpehꞈ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ nyiˇ g'aˇ leuˇ k'ai ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ chi Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ hk'aˬ hk'e te leh Daˍyeˍlaˆ maˇ g'a te tuˬ, Daˍyeˍlaˆ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ g'a ca. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Daˍyeˍlaˆ chi G'uiˬsha maˇ g'a yaꞈ tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'a biˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ ve, chi ve teˇ maˬ maˇ heˆ law k'o, yaꞈ sheh yawˇ awˬ chawˇ a maꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ ca maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui jeˬ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh Daˍyeˍlaˆ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ca leh, jawˇmawˇ geh teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ yawˇ hui jeˬ daꞈ. Yawˇ hui jeˬ daꞈ, jeˬ daꞈ taˉ ve hk'e le, jawˇmawˇ geh htaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ geh lo teˇ ceuˬ lawˬ hkawˉ gaˇ ve. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ miˇ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. 30 nyi awˬ hk'aw lo le, 30 nyi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ heˆ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a lawˬ hkawˉ tuˬ leh, nawˬ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, yiˆ hk'a dehꞈ tcuhˆ mehˆ k'o cuˬ hk'a dehꞈ dawˆ peˬ pa ve maˇ g'a cawˬ tuˬ tehꞈ, jawˇmawˇ geh lawˬ ve. Jawˇmawˇ ngaˬ nyi ma cawˇ ve, teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ sheˍ leh, yiˆ hk'a dehꞈ tcuhˆ sheˍ leh mvuhˇmiˬ aꞈ paˍ kaꞈ naˉ hehˆ peuˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Daˍyeˍlaˆ g'a kaˇ ve htaˇ yawˇ nyi ma maˇ sha hpehꞈ bawˬ jaˇ. Jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a yawˇ maˇ na mehˍ-oˬ. Yawˇ te muiˬ te jaw ve hk'e le, yaꞈ na teˇ htaꞈ taˆ e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hkawˇ lo yehˬ miˉ hpeꞈ hpeꞈ a ve oˇ ve hpeꞈ a leh, teˇ nyi shehˆ k'awꞈ ponˬ hpehꞈ. Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ k'awꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve maˍ kuˬ chi teˇ g'uiˬ, a maˍ lonˉ chi teˇ g'uiˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ-oˬ, 30 nyi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ponˬ k'o awˬ kaˍ lo G'uiˬsha geh bon maˇ g'a lawˬ maˇ g'a lawˬ hkawˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ liꞈ bvuhꞈ leh yiˆ hk'a dehꞈ tcuhˆ leh tiˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ kaꞈ yoˬ. Ngaˬ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh yiˆ hk'a dehꞈ tcuhˆ leh peuˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpehˇ peuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ veu laˇ ve Yuˇdaꞈ chaw Daˍyeˍlaˆ chaw teˇ nyi shehˆ k'awꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ taw ve. Awˬ yanˇ yuˬ zuhꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ piˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ taw ve. Yaꞈ hk'aˇ maˍ ponˬ lonˉ chi teˇ g'aˇ maˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ e ve law k'o, awˬ peuˬ ngaˬ hui peˬ pa maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a dehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ nyi leh le, yiˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh hpehꞈ paˍ kaꞈ awˬ lawn, hpehꞈ peuˬ awˬ lawn, awˉ piˇ awˬ lawn, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ keu ve. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hk'aw lo baˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ peu chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ piˇ. Yuˬ leh laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Baˬ keu ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ k'oˆ, k'awꞈ nyi, k'awꞈ chiˇ mvuh leh teˇ pawˆ teˇ yiˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ tcuhˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ le. Jawˇmawˇ ve kanˉ paˆ maˇ g'a law k'o, htawˇ maˇ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ te taˉ leh, oˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ zuhꞈ maˇ ve, caˇ kaꞈ caˇ maˇ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ hti la htaˇ tu leh teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ baˬ keu ve laˇ caˬ shiˉ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ awˬ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a-oˬ laˇ? Daˍyeˍlaˆ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ nawˬ laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, laˇ caˬ shiˉ ngaˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ. Jawˇmawˇ ha lehˬ jaˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ te yaꞈ ve G'uiˬsha shiˍ taˍ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ leh, laˇ caˬ shiˉ ve nawˬ hk'aw htaꞈ k'oˆ tuˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ chi htaꞈ jawˇmawˇ g'a kaˇ ve yaˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ chaw hk'a leh hk'a yuˬ tawˆ la k'oˆ ve, yuˬ tawˆ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yaꞈ sheh yawˇ htaꞈ suh tuˬ te ve, aˬ maˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ yuˬ leh, laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ baˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ chaˇ lo ceh baˆ ve leh, mvuhˇ hpe lo ceh kaꞈ laˇ caˬ shiˉ yawˇ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ pawˆ k'awꞈ leh, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ Baˍshaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo baˬ mvuhˇmiˬ lehˬ hk'aw hk'a teˇ chi teˇ lo feu ve. Yaꞈ nyi lehˬ, Daˍyeˍlaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaꞈ-oˬ. Yawˇ lehˬ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ shuˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ pa ve, laˇ caˬ shiˉ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo htaꞈ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve, jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ lehˬ aˉ yaˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ G'uiˬsha hk'aw awˬ tehˬ awˬ na chehˇ-a. Yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha hk'aw awˬ tehˬ awˬ na chehˇ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ suh tuˬ yuˬ tuˬ te ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve g'a mawˬ. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ shaꞈ teꞈ taˍ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, awˬ yanˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ uˉ peunˍ ve, awˬ yanˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ chi maꞈ awˬ ti oˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ bawˆ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ piˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ gehˬ g'aw g'aw ve chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh chiˇ ve leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw te shiˍ laˬ daꞈ ve chaw, hpehˇ laˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ tawˇ k'awꞈ piˇ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh, Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ leh awˬ g'aˇ naˆ k'aw Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ hk'e taw taw shaꞈ teꞈ te le. Jawˇmawˇ hk'aw yehˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ hk'e le le, a maˍ lonˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ca piˇ tuˬ tawˇ piˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ cheˇ ve, ngaˬ awˬ to chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ caˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˇ taˍ peuˬ leh, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw yawˇ awˬ chiˇ awˬ te ca pa yawˇ nyi a shaˉ paˍ ve yawˇ ca lawˬ. Teˇ chi nyi awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ leh dawˇ hpaˍ mvuh ve ca laˇ. Teˇ chi nyi awˬ hk'aw lo ca te, ngaˬ hui oˇ hk'e te caˇ nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw tawˍ chaw teˇ hpaˍ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ taˍ law k'o, ngaˬ hui awˬ nu teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ca. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi nyi gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ tehˆ daꞈ hk'e yawˇ hui chaw leuˉ leh awˬ suhˍ shaˍ shaˍ kehˉ daꞈ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ zuhꞈ maˇ ve zuhˆ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ ve cuˇ yiˍ piˇ leh, chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e caˇ ve venˇbaˆ. Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi le, caˇ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ la htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ tawˆ la. Daˍyeˍlaˆ ngaˬ hui nyi yuˬ cawˬ ve le. Oˇ, yawˇ shu ceˬ shu hk'oˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh peuˬ shehˆ hk'awꞈ yaˇ piˇ awˬ lawn jawˇmawˇ yawˇ hui a chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ awˬ g'a k'oˆ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ leh g'a caˇ ve k'oˆ leh maˇ caˇ te, naˍ hk'aw maˇ caˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a lehˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ aˬ miˍ g'uiˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ baˬ g'uiˬ sheˍ htaˇ jawˇmawˇ maˍ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui shehˆ g'aˇ ngaˬ shaˉ hoꞈ te teh taˍ ve tawˇ paˉ paˍ behˬ heh ma meuˇ leh, tawˇ paˉ leh behˬ heh ma meuˇ tiꞈ hteˇ ve awˬ hkawˇ leh meuˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ naˬ te teh taˍ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ g'a peuˬ, nawˬ g'a maˇ te maˇ. Awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a ponˬ. Jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ nyi ma zuhꞈ ca pehˇ hpehˇ kaꞈ nyiˉ k'ai ce ve, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ suhˍ hu leh, suhˍ hu k'awꞈ chiˇ tuˬ tcuh ve, teˇ pawˆ teˇ yawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh keu tcuh ve, maꞈ yaˇ ca baˬ keu chaw aˬ miˍ nuˉ tehꞈ ce. Hk'e te hpoˆ nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo aˉ lawꞈ la chaw awˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve, Jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui baˬ keu ve chaw shehˆ g'aˇ maˇ heˆ laˇ, teˇ hkawˇ awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ a shu, Jawˇmawˇ, teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ chi chehˇ maˇ g'a-oˬ, haꞈ paw lawꞈ k'awˇ la ve chaw teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ, yuˬ hkeh lo mehˆ mvuh teˇ chiˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ ga la sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ la ve mehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a chehˇ, chi teˇ maˬ hk'aw g'a tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon lawˬ ve, awˬ lonˉ ma teh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ. Daˍyeˍlaˆ 30 nyi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ yonˍ chehˇ ve saˍsaˍnaˉ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a lawˬ hkawˇ, k'oˆ k'o maˇ g'a bon k'oˆ maˇ g'a lawˬ k'oˆ teˇ yanˇ, yawˇ maˇ na, yawˇ maˇ kawˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo yehˬ miˉ peˬ g'a leh, teˇ nyi shehˆ pawˆ yaˇ cawˇ cawˇ leh, teˇ nyi shehˆ pawˆ yaˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ Beˍteˍniˆ aꞈ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ cehˬ teˇ cehˬ mawˬ leh awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˬ ceh nawˉ e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo nawˬ ve awˬ shiˍ chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ g'a caˇ piˇ tehꞈ hkanˍ taˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ yaꞈ k'aw ve htaꞈ k'awꞈ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ leh awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo sha kehˉ a shaꞈ gaˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ na, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hpui piˇ taˍ ve iˉ shiˍ oˇ maˇ nawˇ cehˬ chi hk'a peu-eˬ maˍ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve, hkawˇ chi teˇ shiˍ ciˇ leh laˇ tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo ce puiˉ kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ leh yonˍ ve k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon lawˬ chehˇ leh, Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu nyiˉ tiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ g'a lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw htaꞈ yawˇ maˇ g'awˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ. Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ a maˍ nuˇ nyi g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpeh ve laˇ ve shu ceuˬ teˇ g'aˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ peuˬ tuˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ maˇ heuˆ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui hkawehˇ ve nyi ma cawˬ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ suh g'a tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ shu hk'aˬ hk'e taw nyiˇ htawˇ yawˇ nyi ma maˇ lawˬ ve. Nyiˇ laˍzaˍvaˍ kaꞈ naˉ uiˍ hk'awꞈ 29 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo yawˇ hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ haꞈ leh, maˇ k'oˆ, maˍ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ sho leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ ve bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ a ciˉ haꞈ k'aˉ piˇ-oˆ. Nawˬ a ciˉ na yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te chiˇ aꞈ piˇ. Yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ htawˇ leh sheh g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo hpeꞈ taˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpawˇ lo yawˇ hk'a dehꞈ hpfuhˆ leh te. Chi Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo dawˇ tehꞈ gaˇ ve htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo kiˇ laˬ leh bon lawˬ ve chi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ tawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ga laˇ maˇ g'a g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo pehˇ jaˇ le saˍ saˍ naˉ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha yoˬ oˇ hk'e yoˬ k'oˆ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ ve awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ hpehꞈ ve lehˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ, baˆ keuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a yawˇ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˇ caˬ shiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a keu ve yawˇ htaꞈ awˬ liˇ cawˬ le. Ngaˬ hui tcuh yaˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha teˇ tawˆ a ve cawˬ le laiˉ maˬ. Oˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ teꞈ teꞈ ve leh laˇ caˬ shiˉ a ve awˬ hk'a dehꞈ mvuhˇ nyi a ve awˬ moˍ cuˇ hpehꞈ hpehˇ a leh g'a chi caˇ tcuh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ oˇ hk'e g'a hkanˍ lehˬ, a maˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e g'a te tuˬ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yawˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yawˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, kanˉ te puiˉ ve lehˬ, chi htaꞈ pa taw yawˇ maˇ, laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo maˇ baˬ keu g'a htaˇ kaꞈ, g'a baˬ keu ve awˬ lawn k'o, yawˇ kanˇ paˆ g'a pawˆ e leh tawˇ g'a piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ laˇ caˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehˇ keu a leh, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ tuˬ taˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve htaˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ shehˆ jawˇmawˇ geh yawˇ kanˉ g'a te. Jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ geh htaˇ kaꞈ, awˬ co-e htaˇ kaꞈ, yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ ve awˬ hoˉ te leh jawˇmawˇ hawˉ kaꞈ paˍ te leh kanˉ g'a te. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve awˬ yaˇ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ htaˇ kaꞈ kanˉ g'a te. Awˬ leh meuˇ Meˍdiˆ chaw leh Daˍriˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ kaꞈ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh tuˬ ve aˉ yaˇ yawˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ leh, aˉ yaˇ uiˍ ve chaw g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ lo teˇ tiˉ, hk'aˬ lo teˇ kaꞈ g'a chehˇ puiˉ law htawˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ hk'e leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'e leh a shu yawˇ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ yonˍ chehˇ peu chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na laˇ caˬ shiˉ mawˬ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui kawˆ loˬ, naˍ mvuhˇ naˍ tawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ htaꞈ pa taw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo tawˆ la. Jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ keu chehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw awˬ tehˬ awˬ na chehˇ ve laˇ. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yuˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw chehˇ tuˬ, chi hk'e Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te g'a ve yoˬ. Ca